Ino gambani. Yeah. Okay. Tikulandireni bali chifukwa cha tsiku linanso labwino limene Mulungu watipatsa. Tsiku la lero tinso tikhoza kupitirizabe kulimbikitsana makamaka za mu ufumu wa Mulungu. Choyambirira tithokoze maka chifukwa tili ndi moyo tonse tsiku la lero, maka kupeza mwayi wotere kuonana komanso kumvana kulankhulana. Ndikukhulupirira ndi chisomo chachikulu cha Mulungu chimene chikupitirizabe kutigwera ife okhala ana ake. Tsiku la leroli tikhalabe tikupitiriza mu ulendo wa buku la Efeso limene takhala tikupanga makamaka kwa masabata atatu. Wiki ino ndikhulupirira ikhala ya namba 4 akati kukambirana buku la Efeso. Ndiye tisanayambebe china chilichonse tipemphere chitsogozo cha Mulungu kuti tsiku la lero atitsogolere bwino. Tipemphere. Olemekezeka ndiye inu Atate wathu amenenso muli Mulungu wathu, amene mwatipatsa ife chisomo chachikulu chotiri chakuonera kuwala kwa dzuwa ndi kuona bata lonse la nyengo imene Mulungu ikuchitikabe pakati pathu. Zikomo kwambiri popeza ife tili odzaza chifukwa cha inu mwa ife. Chifukwa tikulakalakabe kuti tsiku iliso mutidzaze ndi umoyo wanu wonse umene uli wotiyenera malingaliro makamaka muchina chilichonse Ambuye chimene tikhale tikuchita, inuyo mukakhale patsogolo. Mutitsogolerenso ngakhale kuphunziro limene tikhale nalo tsiku la lero, limene tikhalenso tikupitiriza buku la Efeso. Ndani ali wanzeru oposa inu, chifukwa ife amene tikuzindikira kuti tilibe nzeru, komanso ife amene tikuzindikira kuti ndife achabe, tikulakalaka kuti mutininkhe choyeneranso mu nthawi iyi. Ndi malilime athu alankhule za ufumu wanu, ndipo nzeru za malingaliro athu zikhulupirirebe moyo wanu kufikira inu mubweranso kudzatenga. Chisomo chanu chitikwanire tonse pa gulu ili mwa Khristu Yesu Ambuye wathu. Amen. Monga ndanena tikhala tikupitiriza buku la Efeso. Tidakalibe mu Efeso chapter 1 ndimene tikhale tikuchita nayo makamaka tsiku la lero. Ndiye mwinabe koyambirira tikumbusanebe maka kumene tikuchoka makamaka mu ulendo wa buku la Efeso. Wiki yoyambirira tinakhala ndi phunziro makamaka mu buku limeneli mu chapter 1 amene tinaonapo madesa awiri, verse 1 and 2 kwambiri imene inangotitumphulirapo za utumiki wa Paulo komanso makamaka chiyambi cha bukulo chionetsera amene akuyenera kulandira ulemu wonse, amene tinaonapo makamaka Mulungu oona yekha komanso ndi Khristu mwana wake okondedwa malingana ndi Yohaniso chapter 17 verse 3 imene atithandizira tsiku limene. Then ulendo wathu wa number 2 tinaonapo mu Efeso chapter 1 yomweyo verse 3 kulekeza 5 pamutu wina umene timalandira madalitso ochokera kwa Mulungu komano mu njira imene Mulungu anakonzeratu, osati mu zimene anthu anenera kuchita komano mu njira imene Mulungu anakonzeratu, imene tinaonanso kunena kuti inali njira yokhayo ya mwa Khristu Yesu, kukhala mwa Khristu Yesu ndi kupeza madalitso onse. Yani ulendo wathu wa number 3 tinakhala tikuonapo mu Efeso chapter 1 verse 6 kulekeza 10 imene tinaonapo makamaka madalitso ataonongeka tembero litabwera ku dziko lapansi, then kumwamba kunakonzanso dongosolo lina kuti tikabwerere mu dalitso lomwe licha limene linalipo, limene nonse tikanabwerera ndi malingaliro athu kapena ndi nzeru zathu kapena ndi kuyesetsa kwathu, komano mu njira yokha imene Mulungu anayikonza yoti tilandirenso chiwombolo
chimene tinachiona kale kuti chinali mwa Khristu Yesu. Kuphatikiza yapo tinapitirizanso kuona kuti kumapeto wa nthawi yapansi pano chimene Mulungu akufuna ndichonena kuti miyoyo yonse iumbike ibwere mwa Khristu malingana ndi verse 9 and 10 imene makamaka Khristu akufuna kuti azazitenge zonse zakumwamba ndi zapasi nazike kuti zikhale mwa iye. So ulendo wathu wa number 4 tsiku la lero tikhala tikupitiriza kuchoka pamene tinasira pa ndi tionapo mavesi ngati awa verse chapter 1 yo verse ya 11 kukalekeza 14 ndi imene makamaka tikhanzikike kwambiri kukambirana makamaka tsiku la lero kuti chachikulu chikhala chani makamaka mu ulendo wathu. Ndikukhulupirira kuti ukhalanso ulendo wabwino umene Mulungu apitirize kutidalitsa ndi chidziwitso china makamaka mtsiku la lero. Ndeno fundo yathu yayikulu yokhazikika imene takhala tikuiona makamaka mu buku la Aefeso ndiyo yonena kuti tikhazikike mwa Khristu Yesu. Ndi cholinga chokhacho chimene buku linalembedwera kunena kuti mitundu yonse ya dziko lapansi plus kumwamba komwe ngakhalenso angelo tonse tikhale mwa Khristu. Ndi chokhacho cholinga chimene buku la Efeso likuonetsa chimenenso chikutitania tonsefe pa dziko lapansi kuti tichilandire ndithu. Ngeno tsiku la leroli tikupitiriza kuchoka pamenepa kupitirizabe kudzadzitsira fundo za mmene tingakhalire mwa Khristu Yesu komanso mmene tingalandirire zinthu zina. Kupa tsiku la leroli mu verse 11 umapita kumunsi tikhala tikuonapo pamutu wakuti kulandira cholowa chathu. Makamaka tsiku la lero tikhala tikuona kulandira chimene chili cholowa chathu chimene Mulungu watikizira ife monga ana ake. Ndiye tisekwa maBible tipita ku buku la Efeso chapter 1 let's say again ya 11 pamene tsiku la lero tikhale tikuyambirapo Efeso chapter 1 let's say again ya 11. Komano mafunso ena amene tikuyenera kuwalingalira ndionena kuti kodi ifeyo cholowa chimene tikhale tikuchilandira ndicho chiyani chimene Mulungu watikukonzera chimene Mulungu wakukonzera dziko lapansi makamaka onse amene alandire makamaka chimene chichifuniro chake masiku ano. Kodi cholowa chimene chikhala chani nanga kuti tichilandire chofunikitsitsa chikhala chani kuti tichichite nanga chilandiridwa mu nyengo iti ndi zina mwa izo mwina zimene tikhale tikuzilandira makamaka mu buku la Efeso chapter 1 verse 11 kukalekeza 14. Njira zinanso mwa izo zimene Mulungu azigwiritsire ntchito makamaka kuti anthu onse apenze cholowa chimene ndikukhulupirira kuti zikhala zikutumphulika bwino makamaka mu buku limene. Ndeno tikabwera pa verse 11 akunena kuti verse 11 akuti mwa iye tinayesedwa cholowa chache. Okay, mwa iye tinayesedwa cholowa chache. Ikupitiriza yonchi popeza tinakonzekeratu monga mwa chitsimikizo mtima cha iye wakuchita zonse monga mwa uphungu wa chifuniro chake. So ndakamba kale kunena kuti buku la Efeso silitirirania ku chinthu china chachilendo koma chitiriranilabe makamaka kukhazikika mwa Khristu Yesu. Monga tikuchoka ku verse 9 ndi 10 kunena kuti dziko lakumwamba ndi lapansi likuyenera kuti likhale mwa Khristu. Ndeno verse 11 ikutikumbutsabe kunena kuti ifeyo pali chinthu china cholowa chimene tichipenze komano cholowa chimene chichi ndikukhulupirira kuti palibe njira inanso yoposera iyi yakukhala mwa Khristu. Ifo Bible kunena kuti mwa iye tinalandira chani cholowa pali cholowa ndithu chimene tikhale tikuchilandira kuti mwa iye tinayesedwa cholowa chache. So mwa iye tikutengedwa ngati cholowa chake. Cholowa chake cha ndani cha Mulungu. So kupyolera mwa wina amene takhala tikuntumphula kwambiri kuntunda kuti ndiye Khristu ndi amene makamaka atithandizire makamaka kupenza cholowa chimene chichi. Ndeno ndimafuna kwambiri tiyambe tatengana step by step kuchokera makamaka ku chipangano chakale kunena kuti moyo wa chipangano chakale umayenda bwanji kunena kuti munthu apenze cholowa cha Mulungu. Ukumbukirapo kuti Mulungu anawalonjezapo anthu amene wakhala kuyenda nawo ana a Israeli makamaka kuthupi mafuko 12 kuphatikizanso Israeli wakuuzimu amene ali anthu onse amene ali mwa Khristu Yesu kuti akhala kulandirapo cholowa
ndipo no cholowa chimene timafuna tambeke tachiona kaye kale kunena kuti kodi cholowa chimene mulungu anawalonjeza ana a Israeli chinali chani. Ndikukhulupirira kuti chodziwika kwambiri kwa ana a Israeli ndichonena kuti mulungu anawalonjeza makamaka kuzolemetsa zawo kuti zidzakhala zikufika kumapeto, makamaka amene akukawapatsanso Kenani ngati dziko latsopano limene akuyenera kukakhala, mmene anali kuchoka kwa Igupto ku dziko la ukapolo, dziko la undende. Timafuna tione kuti kodi cholowa chimene mulungu anawalonjeza ana a Israeli anayenera kuchilandira motani, nanga ifeyono anthu a munthawi ino tikhala tikuchilandira motani cholowa cha mulungu chimenechi. Tikabwera ku Deuteronomy chapter 28 verse 1 ndi 2 pali mfundo ina imenenso itithandizire makamakaso ndi buku lina la Exodus chapter 19 verse 5 ndi 6 kuti tione kunena kuti kodi Israeli amene anayenera kulandira cholowa cha mulungu ndi njira itiyo imene anayenera kuyigwiritsa ntchito, nanga akanazipeza motani. Tipite ku Deuteronomy chapter 28 makamaka verse 1 ndi 2 kuti makamaka ikatipase picture ya kumene tikuchoka komanso kumene tili ndi kumenenso tili kupita, kunena kuti kodi zinthu zonse tizipeza bwanji. Tikabwera buku la Deuteronomy chapter 1 verse 1 ukafika 14 ikuoneserapo kwambiri nkhani ya madalitso. Madalitso ena mwa iwo ndi omwe ajanso tinawaona mu buku la Efeso chapter 1 verse 5 kunena kuti tilinalandira madalitso ndithu mwa Khristu. Komano apapa akuonesa madalitso makamaka mu gawo la chipangano chakale kunena kuti anayenera kuwalandira bwanji. So tikabwera pa verse 1 kuti ndipo kudzali mukadzamvera mawu a Yehova mulungu wanu mwachangu ndi kusamalitsa kuchita malamulo ache onse amene ndikuwuzani lero, kuti Yehova mulungu wanu adzakukulitsani koposa a mitundu onse apa dziko lapansi. Verse 2 ndipo madalitso awa onse adzakugwerani ndi kukupezani mukadzamvera mawu a Yehova mulungu wanu. So tikabwera ku buku ili kuoneseratu kunena kuti ndipo kudzali, so nthawi imene ana a Israeli akuwuzidwa mawawa pakupasidwapo condition yonena kuti kudzali, chizungu akunena kuti tikabwera chizungu ikulongosola kunena kuti if thou shall hearken. So condition ndiyonena kuti ngati mudzamvera, akati ngati mudzamvera ndoti pamakhala kuti pali chinthu china chimene chikukulolezani, popanda chinthu chimene chichi simungakwanise kutani kupenza. So mulungu amaonesera mu buku la chipangano chakale kunena kuti ngati mudzamvera. So kupanda kumvera, kupanda kuchita, kupanda ingakhale kutsatira malangizo onse amene mulungu akulangizeni nawo, malamulo onse amene mulungu anayenera kuwapatsa ana a Israeli sakanapeza madalitso onse. Israeli sakanalandira zolowa zimene mulungu anawalonjeza nazo. Ndoti mwa njira ina Kenani imene ikanakhala yokoma sikanakhala yokoma chifukwa cha kusamvera. Komano akakamvera ndi zimene zikuonesera makamaka. So pali mawu akuti ngati, amene chizungu amanena kuti if. So ndi condition yayikulu ndithu, ndi chifukwa chokwanira ndithu. Ngati munthu simungaonetsense chifukwa chimenechi, ngati Israeli sakanakwanitsa kusamalitsa chifukwa chimenechi, ndikukhulupirira kunena kuti palibe ngakhale chinthu chimodzi chimene chikanawapangisa kuti apeze cholowa chimenechi, chimeneno tikuchitumphula ku buku la Efeso kunena kuti ifenso tayesedwa cholowa chachi cha ndani cha mulungu, chimeneno tikufuna tikuchione bwino lomwe kunena kuti cholowa chimene chichi tikhati kuchipeza bwanji, chimeneno Israeli anayenera kuchipeza pakumvera, pakusunga malamulo komanso pakuchita malamulo onse a mulungu. Then kenako mulungu akanawayesa gulu limene lili ngati mtundu waukulu ndi odalitsika. Nakamba msoso za Exodus chapter 19 verse 5 kulekeza 6 imenenso ikuonetsera makamaka za cholowa chimenecho chimene Israeli anayenera kuchilandira, kunena kuti anayenera kuchilandira bwanji. Exodus chapter 19 verse yake ya 5 ndi 6 ndikhandu kuwerenga. Exodus chapter 19 verse 5 ndi 6 verse 5 akunena kuti ndipo tsopano ngati mudzamvera mawu anga ndithu ndi kusunga chipangano changa, ndidzakuyesani chuma changa chapadera koposa mitundu yonse ya anthu, pakuti dziko lonse lapansi ndi langa. Verse 6
ndipo ndidzakwesani ufumu wanga wa ansembe ndi mtundu wopatulika. Awa ndi mawu amene ukalankhule ndi ana a Israeli. Ichi chinthu chimeneno Mose akubwerezanso kwa ana a Israeli chimene anachilandira kwa Mulungu, kunena kuti ngatibe mudzamvera, chimene tachiona kale mu buku la Deuteronomy chapter 28 verse 1 ndi 2, kunena kuti ngati mudzachita mudzasamalitsa makamaka mawu onse amene Mulungu anakupasani, malamulo onse amene anakupasani, then kenako Mulungu ali nacho chuma chimene akuyeseni nacho, kapena kuti akukwezani niyo nakuyikani kuti mukhale mtundu waukulu oposa onse, komanso akupasani zinthu zambiri zimene mukuyenera kuzilandira. Ndeno tiona kuti buku la Chipangano chakale lakhazikika pa mawu akuti ngati, kapena kuti pa chifukwa chakuti ngati imene ili condition yokhayo yakupezera cholowa mwa Mulungu. Ndeno timafunano kuti tibwere kunena kuti kodi ana a Israeli amene wawa tikayenda step by step, kodi ngati amene yuyu anakwanisa kapena condition imene iyi anafikirapo. Tikabwera pali verse ina mu buku la 1 Korinto chapter 2 verse ya 14 tipeza kunena kuti pali verse ina imene imatikumbutsa, koma mwina ndisanakambe za 1 Korinto chapter 2 verse 14 mafuna ndi yankhulecho chikunena kuti Israeli atamaliza kumva mawu a Mulungu onena kuti ngati mudzamvera, Israeli analonjeza kunena kuti china chilichonse chimene Mulungu mungatiyankhule ifeyo ana anu tizachichita. Exodus chapter 19 yo verse ya 8 mukamona Israeli akunena ndithu kuti chilichonse chimene iniyo Mulungu mwanena ifeyo tizachichita. Komano in short tikabwera kuti kodi ana Israeli anakwanitsa kuchita zimenezozo, timapenza kuti ndithu sanafikire ku chilungamo chimene Mulungu chinawayenereza ana Israeli kuti akapenze cholowa chimenechi. Ndiye tikabwerano Aroma chapter 9 verse 30 imatuonetsera ndithu pambalambanda kunena kuti Israeli amene analakalaka makamaka kupenza chilungamo cha Mulungu akuti sanachifikire chilungamo chimene Mulungu anachiyeka. Chifukwa chani? Anachisata ndi ntchito, anachisata makamaka ndi ganizo loyang'anapo kwambiri malamulo imene imaoneka kuti ndi ntchito. Ndetu tiona kuti Israeli ese sanafikire ku chimene chichi. Ndimuona kuti zolowa zambiri zimene Mulungu anawalonjeza Israeli sanazilandire. Chifukwa chani? Sanazifikire zimenezo. Ndetu tikaona kuti kodi chifukwa cheni chimene chinapangisa Israeli kuti asafikire cholowa chimene chindi chani. Tikabwera 1 Korinto chapter 2 verse 14 ndionena kuti Bible kunenesa kunena kuti anthu obadwa mwa umunthu, akuti munthu amene anabadwa mwa umunthu atisangakhonze kufikira kuchani, kuchifuniro cha Mulungu kapena kuchauzimu cha Mulungu. Chifukwa za uzimu za Mulungu so zimayezedwa ndi chani, ndi gawo la uzimu. So tiona kunena kuti tikamakamba kubadwa mwa umunthu, kubadwa mwa umunthu kumatanthauza chani, ndi munthu ameneno ali muchibadwidwe chosowekera chinthu china. Mu Aroma chapter 9 imaonesera kuti verse 14 tikamati kukabadwa kwa munthu ndiye kukhala umoyo wangati wakuthupi umene umaonekera kwambiri kuti ndi kukhala umoyo osowekera Khristu makamaka mkati mwa chani, mwa umoyo wako. Ndeno chifukwa chonena kuti Israeli amasowekera Khristu mkati mwawo, tiona kunena kuti Israeli sanafikire ku chifuniro cha Mulungu, Israeli sanalandire chilungamo cha Mulungu, zimenezo zinapangisa kunena kuti ngati uja waku Deuteronomy chapter 28 verse 1 ndi 2 ndi Exodus chapter 19 verse 5 ndi 6 kuti asafikirike. Ndeno ngati Israeli sanafikire ku chimene Mulungu anawayikira, condition imene anawayikira, Israeli sanayenera kulandira cholowa chimenechi. Ndichifukwa timapeza kuti chipangano chonse chakale cholowa chimene Mulungu anawalonjeza Israeli sanachilandira, chifukwa analephera kuchita chimene Mulungu anachinena, analephera kufikira condition, analephera kufikira chifukwa chimene Mulungu anachiyika kuti ngati muzadusa ndi kumverapo ndi kuchita malamulo onse a Mulungu. Leno tikabwerano mu gawo la pangano latsopano limene Khristu watipatsa makamaka ku buku la Exodus, ku buku la Efeso limene tikuchita nalo Efeso chapter 1 verse 11 muona kuti cholowa chija sichikugwirisanso ntchito mawu akuti ngati. Chifukwa chani? Ngati anayenera kuti apasidwe kwa kunena kuti munthu achite mwa iye. Munthu angokuyikira mawu kuti ngati pamakhala kuti pali kupenekera kunena kuti mwina ukwanitsa kapena zinthu zimene zayikidwazo sukwanitsa. Mwachitsanzo ndipereke ya chitsanzo pa verse imene Yesu Khristu anali kuyesedwa. Bible limanena kuti ngati muli mwana wa Mulungu
Satana mamuza Yesu kuti ngati muli mwana wa Mulungu sandusani mwalawu ukhalepo chani ukhalepo mkati. Muona ndoti pamakhala ngati kupenekera. So Mulunguso amene amanena kuti ngati muzamvera mawu a Mulungu, ngati muzachita mawu osamene ndakuwuzani, ndoti mwa njira ina Mulungu amaziwa zonena kuti chimene akuchipereka kwa ana a Israeli ndi chilipo pali njira ziwiri. Pena mwina kutheka chinthucho kapena mwina kukanika, ngakhale Mulungube amadziwiratu kunena kuti Israeli sangakwanitse kudutsa pa fundo imene iyi. Ndeno tiona kunena kuti mu gawo la chipangano chatsopano condition ije kusinthidwa sikuonetsedwapo somaka nkhani yangati. Ndoti mwanjena chimene tikuona mu Efeso chapter 1 verse 11 tikupeza kunena kuti mwa iye tinayesedwa chani cholowa chacho. Sonyeza kuti condition imene inali chipangano chakale yonena kuti munthu ayese ikuchosedwapo tsopano. So pakubwano chinthu china chimene chikuyenera kuti chilowe m'malo pamene pachifukwa chimenechi chateno ndiye Khristu Yesu amene akuyenera kuyesedwa ngati chani cholowa chathu. Ndimaona kuti cholowa chimene chichi cha mwa Khristu Yesu tikuchipenza mu njira yosangalatsa kwambiri. Chifukwa chani ndimafuna ndikukumbuseni kaye kunena kuti kodi zinthu zimene zizi zikuyenera zikwaniritsidwe bwanji, zionesedwa bwanji, zikhala zikuonesedwa bwanji. Ndikufuna ndikubwenzeni kaye pang'ono mu buku la Efeso chapter 1 verse 5 imene tinayiona kale kunena kuti madaliso amene tinkakambirana tinkanena kuti tiwapenza mu njira imene anakonzedweratu. Chizungu akunena kuti ati Mulungu anachita predestinate kuchipangiratu kukonzeratu chinthu china chimene ife tikuyenera kuti titani tidutse. Ndoti mwa njira ina anthu asanafike pa gawo loonekera ku dziko lapansi Mulungu anali atakonzeratu njira yonena kuti anthu azapenza zinthu izi ngati azadutsa principle iyi imene inali ya mwa Khristu Yesu malingana ndi Efeso chapter 1 verse 5 ifwa kunena kuti anakonzeratu mwa Khristu Yesu. Ndeti kabuyano pa chapter 1 ichi verse 11 ikuonesedwanso kunena kuti njira imene tinayiona mu verse 5 ikukabwerezedwanso mu verse 11 kunena kuti Mulungu anachitiratu anakonzeratu ndithu kunena kuti tichilandira cholowa chimene chichi kudzera mwa ndani mwa Khristu Yesu. Ndoti mwa njira ina ifeyo tisanafike ponena kuti tichite perform kapena kuti tionetse ntchito zathu tionetse khalidwe lathu ndiye kuti pali khalidwe lina limene laonekera kale kapena kuti layikidwa kale limene anthu akuyenera kuti alitani alitsatire, then akalitsatira khalidwe limene likawapangisa iwo kupenza cholowa chimene chichi chimene Mulungu akuchionetsera chimene ndithu center point yake kapena kuti chikatikati kake ndiyo nena kuti muyang'ane ndi kukhazikika mwa ndani mwa Khristu Yesu. Ndeno tatiye tibwerereni makamaka mu Efeso chapter 1 ija verse 11 kuti tuonepo makamaka fundo ina apapa koyambirira ndimaonesera makamaka cholowa chimene chichi chimene chili mutu wathu waphunziro kunena kuti tikulandira cholowa cha Mulungu chimene sitichilandira monga Israeli anachilandira makamaka ndoti mu gawo loyambirira tikuyenera tizindikire chimene sitichilandira monga Israeli anachilandirira. Chifukwa chani Israeli anayenera kuchilandira pakukhala pansi pa lamulo ndi kusungisisa lamulo atalephera lamulo limene lijali asanalifikire cholowa sanakayenera kuchilandira. So pano cholowa chija sitikuchilandiranso makamakano mu njira imeneyoyo koma tikuchilandira makamaka mu njira imene ili ya mwandani ya mwa Khristu. So mwa Khristu ndikukhulupirira kuti palibenso kulephera. Mukabwera mwina mwachitsanzo kuti mungozindikira kunena kuti mwa Khristu sichizalephereka chifukwa ndi Khristu amene azichita mwa ife tikungoyenera tilandire ntchito imene Khristu achite amalize. Adayimaliza kale tinene choncho anayimaliza kale. So tikamanena mwa Khristu palibe kulephera. Chifukwa chani mwachitsanzo mukangobwera ku buku la Yesaya chapter 42 mukapezapo Mulungu akumuyitanapo Khristu Yesu kuti makamaka akakhale ngati pangano la anthu. Ndiye mukamuonapo kuti Mulungu akutonena kuti ndithu iye sazadololoka makamaka mu verse 5 kukafika verse 6 kuna kuti iye sazadololoka sazalephera makamaka china chilichonse chimene Khristu azakhala akuchita mwa munthu azachichita ndithu moyenerera. Chifukwa chani iyeyu ndiye yekhaya amene Mulungu amudalira chifukwa akuzindikira kuti mwa iye simungaoneke chofoka china chonse chimene chinaonekera mwa munthu. So Mulungu sakudaliranso munthu kuti akachite chifukwa kuti munthu analephera kale. So Mulungu agwiritsa ntchito Christ kunena kuti anthu onse amene ali mmene mwa Christ cholowa chimene akachipeze mosavuta chifukwa mwa Khristu chifuko sichikuonekanso. Ndeno tifuna tibwere pono tione makamaka fundo inanso imene tikhala tikuyitsatira kuti kodi buku la Efeso lipitizano kutuza malangizo ena ati amene ifeyo ngati ana a Mulungu tikuyenera kuti tiagwiritse ntchito. So koma
kumapeto kwa vesi imene iye apa ndo ndachoka pa cholowa chimene tayesedwa nacho mwa iye popeza tinakonzekeratu monga mwa chitsimikizo mtima cha iye wakuchita zonse monga mwa uphungu wa chifuniro chake. So tikabwera ku gawo lina ndionera kuti ndimakamba pozonera kuti cholowa chimene chichi mulungu anatikonzeratu kale kuti ife tichilowe osanena kuti pa zimene ife tizionetse ndi zikatipangisa kupeza cholowa chichili mwa Khristu Yesu. So Khristu Yesu wachita kale china chilichonse ife kuti tikalandire cholowa chathu. Leno tikhati kuona kutsogolo kuti kodi cholowa chimene chichi ndi chiyani kwenikweni chimene ife tikhati kuchilandira. Kodi ndi nkhani ya chuma kapena kuti ndi zosangalatsa zina zakuthupi. Of course zimene beti mazisowa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Komano ndikukhulupirira kuti Bible lili ndi cholowa chachikulu chimene ife tikhati kuchiphunzira makamaka tsiku la lero. Leno tikaona mbuye mutikuona kuti tikaona mu verse imene itiona kunena kuti pali ndithu ntchito imene Christ akuyenera kuyichita chifukwa Khristu amene azichita makamaka mwa uphungu wa chifuniro chake kusonyeza kuti uphungu wonse umene akhala akuchitira ntchito yake imene iye kuti ife tikapeze cholowa sakakhala munthu akufunsidwa kunena kuti kodi apa iwe moyo wako uyenera uyendese choncho uyenera uyendese choncho sakakhala kutifunsira ifeyo maganizo. Ndikukhulupirira kuti mulungu apanga uphungu umene uli wa muchifuniro chake mwandani mwa munthu osatinso munthu akampemphe kuti aonesere kapena kuti aphatikize ngati fundo yake kapena kuti uphungu wake chifukwa uphungu wa munthu mwa njira ina unapasidwapo kunena kuti uchite china chilichonse koma unalephera. Ndeno palibenso chifukwa choti afunsire nzeru kwa anthu amene alephera. Ndiyoti mwa njira ina mulungu akuyenera kuti ayike uphungu wake umene uli wodalirika umene ndithu suonetsa kufoka kuna kulikonse ndi umene makamaka tikhale tikuona kodi uphungu umene mulungu akhala akuonesa bwanji. So tikhala tikulowa mu gawo ili lino la ulandira uphungu kuchokera kwa ndani kwa mulungu umene uli wa chifuniro chake osati wa chifuniro chathu. So tikamakamba kodi za uphungu timakhala tikukamba chani. Ndikukhulupirira kuti uphungu ndi chinthu chofunikisisa kwambiri makamaka pa umoyo wa munthu chifukwa uphungu ndi umene umampanga munthu kukula mu nzeru zoyenerera kapena kuti kukula mu luntha limene lilofunikira ku dziko lapansi kapena kuti ku moyo umene uli mkudza umene uli mwa Khristu Yesu. Mwa njira ina mwana wina aliyense amene sanaduse pa uphungu woyenerera amachitisa manyazi ngakhale kholo lake. So mwa njira inanso anthu onse amene sanalandire uphungu woyenerera yeti ali mwa Khristu Yesu sindikukhulupirira kuti angakaonesere chimwemwe kwa mulungu chifukwa chani uphungu ndi umene umakunza makamaka umoyo wa munthu kunchosa pa ubwana kumpitisa makamaka pa umoyo wa kukhwima. Ndeno tufuna tuone kodi uphungu umene tikhala tikulandira bwanji. Ndimafuna kwambiri ndikubwezenisoni ku chipangano chakale makamaka kuti muone mauphungu umene amakhala akuyendera. Tikabwera ku buku la Zekariya chapter 6 verse yake ya 12 ndi 13 ndiwerengabe kuti muone makamaka kuti mu magawo angati auphungu zimakhala kuti Bible ufuna kuti litiphunzitse chani chifukwa ndi uphungu okhala umene unayenera kuti ubwere ndi Khristu komano nthawi ina yake uphungu umene unakhala ulotani ukusowa umene noti khale tikumvetsetsa makamaka mu buku la Efeso chapter 1 verse yake 11. Leno ndikutengereni ku Zekariya chapter 6 verse yake ya 12 komanso 13 kuti tione kunena kuti kodi ndi uphungu uti umene uli wofunikitsitsa kwambiri pa umoyo wathu. Zekariya chapter 6 verse 12 ndi 13. Verse 12 akunena kuti munene naye kuti atero Yehova wamakamu ndi kuti taonani munthu dzina lache ndi lomphukira ndipo adzaphuka m'malo mwache nadzamanga kachisi wa Yehova. Inde adzamanga kachisi wa Yehova nadzaseza ulemerero nadzakhala ndi ulamuliro pa mpando wachifumu wache nadzakhala wansembe pa mpando wachifumu wache ndi uphungu wa mtendere udzakhala pakati pa iwo awiri. So tikabwera buku la Zekariya likuonetsera zonena kuti kachisi amene anakhala atawonongeka makamaka mu chipangano chakale amene unali mtima wa munthu. Tikumbukire kunena kuti munthu anapangidwa kuti akhala kachisi wa mulungu malinga ndi Genesis chapter 3 plus apostle angelo amene sanapangidwanso kukhala kachisi wa mulungu malingana ndi Ezekiel chapter 28 verse yake ya 14 makamaka kwa Lucifer. Ndeno tikaona makamaka kuonongeka kwa kachisi kumeneku kunapangisa kunena kuti anthu asowekere chinthu china chimene china chofunikisisa pakati pawo. Ndeno Bible likuonesera kunena kuti pakuyenera kuti pabadwe mphukira imene mulungu ayike yodalirika ndithu imene makamaka izabwerese uphungu oyenera pakati pathu. Komano tikauona uphungu umene akunena kuti
ndi uphungu umene uzakhale wamtendere umeneno uzachokera pa gawo la Mulungu ndi pandani pa Khristu. Ifa kunena kuti uphungu wamtendere uzakhala pakati pa iwo awiri osati mwina angapo. Ndeno pali uphungu ndithu wina wake umene tikhale tikulandira umene uli ochokera kwa awiri, umene uli ochokera kwa Atate komanso umene uli ochokera kwa ndani, kwa Khristu amene ndi mwana wace, amene ndi wansembe wathu, amene akutitumikira mwachina chilichonse. Ndeno tifuna noti uone kunena kuti kodi zinthu zimene ife Mulungu akhala kutipasa ngati cholowa mutizilandira motani, kapena uphungu umene tikhale tikudusa ukhala motani. So ndimafuna ndikubwereseni kuganizo lakuti paja china chilichonse chimene chili cha Atate ndichonena kuti chasiyidwa m'manja mwa Khristu Yesu. Makamaka tikabwera mu Yohane chapter 17 verse 7, china chilichonse chimene Atate chili chake tikuona kuti Bible likuvomereza kuti anachipatsa ichocho kuti chikhale mwa Khristu Yesu. Ndeno ifeyo nokuti tikachilandire kuchoka kwa Khristu Yesu kubwera kwa ife tichilandira motani. Ndingowerengabe makamaka Yohane chapter 17 verse 7 kwa nthawi zina tisamachiloweze ngati mwina achizolowezi, komano makamaka chizikhazikika makamaka mkati mwa malingaliro athu kunena kuti kodi Bible likufuna litiuze chani. Ndimafuna ndibwerekaye ku zinthu zonse zimene zili za Mulungu kodi panopa zili mwa ndani, kungotsikimiza pafundo imene ndimangoyankhula komano ndisanawerenge. Yohane chapter 17 verse ya 7. 17 verse ya 7. Kunena chonchi 17 verse 7 akuti azindikira tsopano kuti zinthu zili zonse zimene mwandipatsa ine zichokera kwa inu. So tikaona Bible limaonesera Yesu Khristu mene anali kupemphera ophunzira ake kuti tsopano ophunzira osazindikira kuti zinthu zili zonse zimene Khristu anapatsidwa zikuchokera kwa ndani, kwa Atate. Chizungu anakugwisa kuti all things zimene inuyo mwandipatsa ndili nazo zichokera kwa inu. So tikati all things ndoti china chilichonse mene mungachikambe. Tikabwera makamakaso mu buku la Mateyu chapter 28 timapeza kuti Khristu Yesu mene anali kuwatuma ophunzira ananena kuti ali kumwamba ndi dziko lapansi zonse zapasidwa kwa ndani, kwa ine. Ulamuliro wa china chilichonse wapasidwa kwa ndani, kwa ine. Ndeno pali magawo ena amene Khristu ananena kuwaonetsera ameneno ophunzira ananena kuti awalandireso ngati zolowa zina zimene tikhale tikuzipitiriza mu buku la Efeso. Ndeno tione kuti kodi Khristu Yesu zinthu zimene amazinena kuti zinapasidwa kwa iyeyo ndi zitizo. Kodi ndi nkhani ya machuma kapena kuti ndi nkhani ya zokondweresa zina zimene anthu ku dziko lapansi amazisowa? Kodi ndi chiticho chimene Khristu Yesu anabweretsa kwambiri ku dziko lapansi kuti azachionetsere? Tikabwerera mu verse 6 chapter 17 cha buku la Yohane verse 6 akuti ndalionetsera dzina lanu kwa anthu amene mwandipatsa ine dziko lapansi, anali anu ndipo mwandipatsa ine iwo. So tikaona chimene Khristu Yesu kwambiri anabwerera ku dziko lapansi ndichonena kuti agawatani akaonetsere dzina la ndani, dzina la Atate. So tikamanena za dzina la Atate ndoti makhala kamba za khalidwe lenileni la ndani la Mulungu. Makamaka akaonetsere kuti kodi Mulungu khalidwe yake ndi lotani. Ndoti mwanjira ina Khristu anabwera kuzalalikira kunena kuti tidziwe kuti Atate ndi wotani khalidwe lake. So tiona kunena kuti ngati iyeyo anapasidwa ntchito imeneyi ndoti mwanjira ina Atate anali atawaziwa kotheratu. Ndoti mwanjira ina khalidwe limene Atate ali nalo Yesu anali chani? Anali nalo. Ndikhulupirira kuti mwa chimene chichi ndi chimene amafuna kuti aliphunzitse kwambiri dziko lapansi kuti likhazikike ndi kuzindikira kuti ndi chokhayo chimene chichi chofunikira kuti anthu ife tichitani tichilandire. So Yesu Khristu atabwera dziko lapansi anaonesera makamaka kuti khalidwe la Atate ndi ili ndi ili ndi ili ndi ili. Imene tinaliziwa kwambiri kunena kuti tsopano khalidwe la Atate ndilo chikondi. Makamaka principle imene yakhazika kwambiri imene tayiziwa kwambiri kuti Yesu Atate ndi wachikondi ndithu. Ndeno tikabwera tikuona kuti chuma chimene chichi makamaka ndi zinthu zina zimene Khristu ananena kuzidziwitsa kwambiri ku dziko lapansi. Pambali ponena kuti kaya Mulungu mwa Mulungu muli mphamvu, pambali poti mwa Mulungu kaya muli chiyero, pambali poti mwa Mulungu kaya muli zina zonse zimene zimadziwika zimene Mulungu akhoza kukhala nazo, komano kwambiri chimene ananena kuzachionesera ndicho khalidwe lenileni la chikondi la ndani la Mulungu. Ndeno pamapetono pa zonse Mulungu akuyenera kuti azibweretse zinthu zimene zili mwa Khristu zija kutinso zitifikire ife anthu amene talandira cholowa cha ndani cha Mulungu chimene chili mwa ndani mwa Khristu Yesu. Ndemona kuti malingana ndi vesi akunena kuti akutino anthu ifeyo tonse poyambirira kuti tinali mwa Atate, komano ifeyo Mulungu Atate watipereka kwa mwana wace Khristu Yesu. Ifa kunena kuti anali anu komano sopano mwandipatsa ndani? Mwandipatsa ine. So chimene akutipasira ifeyo kwa Khristu
pali chimene Bible likufuna kuti lilumikize ndi zimene taziona kale ku buku la Efeso kuna kuti tilandira cholowa cha Mulungu kudzera mwa ndani mwa Khristu Yesu. Ndoti mwa njira ina mwa Khristu amene ifeyo tapasidwira kwa iye kumene kutuluke zimene zizofunikira zimene Mulungu akhala kuzitani akuzipereka. Ndefunso nkumanena kuti kodino ifeyo Khristu chimene akufuna ifeyo kuti atipatse mene Atate watipereka kumanja mwa Khristu Yesu, kodi Khristu Yesu akufuna kuti atipatse chani? Ali vesi ina ndi maisaka kwambiri m'buku la Chipangano Chatsopano kandi buku la Korinto imene imakamba kunena kuti zinthu zonse zimene ifeyo timaziyembekeza zili zathu kale, komano sinakwanisa kuipeza nthawi ina. So zinthu zonse zimene timakhala tikuziyembekeza zili zathu kale. Mwa njira ina timakhala tikusaka mwina zokondweretsa zakuthupi, kukhala ndi chakudya, kukhala ndi zovala, kapena kukhala ndi mtendere wina uliwonse ku dziko lapansi. Zimenezozo ndi zathu kale, komano pali chinthu china chimene ifeyo padakali panopa tilibe, chimene sengakhale dziko lapansi chimene lakhala likuchisowa kwa nthawi yayitali, ndicho kudziwa khalidwe la Atate limene Khristu Yesu anadzalionetsera pa dziko lapansi, komanso khalidwe limene lokuti likakhale la ndani la ife. Ndi chimene ndikhulupirira kuti chinakhala chofunikitsitsa ku nthawi za mibado yonse, chimene ifeyo dziko lapansi timachilakaka kwambiri, komanso chimene Israeli anachilakaka kwambiri. Chifukwa kumbukirani kunena kuti tinaonapo cholowa chimene ana Israeli anayenera kuchilandira koma sanachiyande chifukwa sanachifikire, chimene chinali kufikira chilungamo cha Mulungu. So tikaonano mu gawo la Pangano Latsopano tikuyeneranso tichifikire cholowa chimene chichi potenga chilungamo cha Mulungu, chimene sindikukhulupirira kuti ndi nkhani yokhuzana ndi zamachuma zina zakuthupi, komano ndi nkhani yakukhudza khalidwe la Mulungu, kapena kutenga khalidwe la Mulungu limene liyoyenera kuti likakhale la ndani la ife. Ndeno ndi point ina imene makamaka tikhale tikudikiridwanso kwambiri, makamaka kunena kuti kodi ifeyo chimene Khristu Yesu akufuna atipase ndi chani. Ndikuti mwa njira ina Khristu akufuna atipase mtima wa Mulungu umene ifeyo tikhale nawo chani ku masiku onse. Ndimafuna ndikubwezereni kaye ku Efeso chapter 1 verse yake ya 9 ndi 10 imene makamaka tinaomba mkota kunena kuti dziko lapansi litachoka mwa Khristu Yesu, Khristu Yesu tsopano anazapereka chiwombolo ndi kuzalibwenzeretsanso kuti likhale mwa iye. Plus yapo kumapeto a nthawi yonse ino chimene akudikirira Khristu ndichona kuti akwaniritse kunena kuti onse dziko lakumwamba ndi lapansi alike mwa ndani mwa iye. Pali chifukwa ndithu chimene Bible likufuna kuonesera zinthu zimene chifukwa chani zonse zimene zikubwera kumunsi kwa buku la Efeso kuko malonjezono onsewo pali zina zimene ndithu Mulungu akhala kuti tani akutipasa. Okay, ndipasa verse yo 1 Korinto chapter 3 verse ya 22 imene imanena za zinthu zonse zimene ife timazikhumbira zili zathu kale, komano pali chinthu china ndi chimene tikufuna ina apa ndikuyang'anano za chinthu china chimene dziko lapansi timachisowa, chimene chili chofunikitsa makamaka kumoyo wathu, chimene tikhaphulira kuchokera kwa Khristu Yesu. Tikumbuke Khristu Yesu ndi amene azichita china chilichonse mkati mwa ndani mwa umoyo wathu. Ndeno kwambiri nokuti tisayiwale makamaka pa khanso imene tikuyenera kuti tikumbukire pa uphungu umene takhala tikutawi makale kunena kuti ife tikakule ndithu tikafike ku chifuniro cha Mulungu kulandira makamaka cholowa chimene chichitikasa mu uphungu wina umene ndithu Mulungu azitipasa, umene uphungu ochokera kwa Mulungu komano umene uzire mwa ndani mwa Khristu Yesu. Ndeno kodi uphungu umene uwu ifeyo tikhala tikulandira bwanji, makamaka amene Khristu Yesu azikhala kuchitira mauphungu ake mkati mwa ife tikhala tikulandira bwanji? Tibwere ku Yesaya chapter 9 verse ya 6 chifukwa pali lonjezo lina limene dziko lapansi linayenera kuti litani lidutsemo. Yesaya chapter 9 verse 6 9 verse 6 ena
pakuti kwa ife mwana wa mwamuna wapatsidwa, ndipo ulamuliro udzakhala pa phewa lake, ndipo adzamutcha dzina lake wodabwitsa, wauphungu, Mulungu wamphamvu, Atate wosatha, Kalonga wamtendere. Khupira kuti pali matitles ambiri amene akuonekera pamenepo, zimene mwana wakhanda amene akuyenera kuonekera nazo. Waife mwana wakhanda wabadwa amene ndi Khristu Yesu, makamaka lonjezo limene linaonekera m'buku la Isaya kuti Khristu Yesu akuyenera kuzabadwa. Lero sindikufuna matittle enawa, kwambiri kuyang'ana title ya uphungu kuti azakhala wachani, makamaka azapereka uphungu, azapereka uphungu oyenerera makamaka kwa ndani, kwa ifeyo. Uphungu weni oyenera chifukwa kuti azakhala wachani, wa uphungu. So mukaona uphungu wa mtendere umene tinaona ku buku la Ezekiel chapter 6 verse 12 ndi 13, umene uli pakati pa Khristu ndi Atate, umenewo ndi umenenso uzapitirire kukabwera kwa ife komano kudzera mwa mwana amene azapereke uphungu oyenerera. Lero ndisa Simons. kwa Khristu kuyamba kuonesera uphungu umene ukakhala kupereka bwanji akhala uphungu kwa ife masiku ano. Ndikukhulupirira kuti zimene zipitizira kwambiri kunena kuti tizindikire kunena kuti uphungu umene uwu kuti kuza bwanji ku moyo wachani wa Chikhristu. So tikabwera ku gawo la chipangano chakale, tinaonapo Israeli kuti anali akulandira cholowa mwakudzera mwachani, mwakumvera lamulo, koma sanalifikire lamulo limeneli. So tikabwerano ku uphungu wa nthawi imeneyo, ndio tionanso kunena kuti panali uphungu ndithu umene anayenera kulandira, umene Agalatia chapter 3 verse yake ya 24 umene uonekere kuti udi uphungu umene anayenera kulandira motani. Then ndikuwerenga Agalatia chapter 3 verse yake ya 24 kuti kodi uphungu umene unalipo chipangano chakale unali uphungu wanji. Agalatia chapter 3 verse 24 akuti momwemo chilamulo chidakhala na mkungwi wathu wakutifikitsa kwa Khristu kuti tikayesedwe olungama ndi chani, ndi chikhulupiriro. Verse 25 koma popeza chadza chikhulupiriro. Okay, ndilekeze verse 24 yomweyi akunena kuti malamulo anakhala ngati na zimene naine koma muona ku uphungu umene umuona kunena kuti si uphungu umene feri khali kugwiritsidwa ntchito mu mpangano lino litaso pano. Chifukwa chani? Uphungu umene unalephera, sunatani, sunachite bwino ndithu. Komano mu gawo la pangano laso pano ndikukhulupirira kuti tikuonapo za Christ basi. Christ ndi amene akuti azakhalano wa uphungu. Ndoti mwanji aina uphungu unakanika kupereka zosowa za anthu. Komano pali uphungu wina umene ubwere ndi Khristu amene ndi wodabwitsa wa uphungu, amene azapereke uphungu wodabwitsa oposa mauphungu ena onse amene dziko lapansi lakhala likutani likulandira kuphatikizapo achilamulo. Ndeno Khristu masiku ano ifeyo atikhalira wa uphungu. Ndiye uphungu wake aukhala bwanji mwa ifeyo? Tikabwera makamaka mu pangano latsopano tikupeza kuti Khristu Yesu atalemekezedwa kapena kuti atakwera kumwamba, then kenako anaponya mzimu wake makamaka ku mitima ya anthu. Kapena kuti Atate anatenga mzimu wa Yesu Khristu ndikuuponya ku dziko lapansi. Agalatia chapter 4 okay, anofula kuti aba Atate. So tikauona mzimu wa Khristu Yesu imene unabwerera ku mitima ya anthu, tikabwera ku Yohane chapter 16, Yohane chapter 14, ndimapeza kuti ndi mzimu wa Yesu Khristu umene unayenera kuti utilondolere ifeyo mu choonadi chonse cha ndani cha Mulungu. Mwanji aina ndi mzimu so umene uzikhala ukutiphunzitsa. So mbuyo anthu amaphunzitsidwa ndi chilamulo, komano padakale panopa si chilamulo chimene chikhala chikumphunzitsa munthu, komano mzimu wa Khristu ndi umene uzikhala kuntani ukumphunzitsa. Ichi chino ndi chifukwa chake pali Yesaya chapter 30 verse 21 ndi 22 kunena kuti makutu anu azikhala akumva mawu potembenukira kulamanja kulamanzere kuti njira ndi chani, ndi idzerani imeneyi. So mwanji aina Khristu Yesu azikhala akuti pasa ifeyo uphungu woyenerera daily mwa mzimu wake. Mzimu wake uzikhala kuti nong'oneza kunena kuti chita chonchi, chita chonchi, chita chonchi.
pamene mukabwera chipangano chakale lamulo lija siloti limayankhula zimenezi, siloti lamulo lija limagwira ntchito yayikulu ngati imeneyi, chifukwa munthu anene akuchita zimene zili pa lamulo zimene uphungu wake unangoonetsedwa makamaka mu mawu. Komano apapa Khristu Yesu ndi amene akuchita mkati mwathu, akulankhula kwakukulu koposera zimene lamulo likanatha kutani kulankhula. Ndi mwanjira ina uphungu wathu tikupeza mwa Khristu kudzera mwa mzimu wake umeneno ndithu aziuchita mwa chifuniro cha yekha. Chifukwa Aefesoja mukumbukire kunena kuti anena kuti uphungu amene azichita china chilichonse, amene achita zonse monga mwa uphungu wa chifuniro chake. So mwanjira ina mmene achitireno kanthu mwa ife sakhalanso akutifunsa ife uganizo loyenerera kuti kuti tichite, chifukwa chani ife ndife olephera, komano achita monga iye akutani akufuna. Neno uphungu onse umene akhala kuti sogolera nawo daily mwa mzimu wake ukatithandizirano kutumphula verse 12 ya mbuku la Efeso chapter 1 verse 12. Tipiteno ku buku la Efeso chapter 1 verse 12 kuti muone kuti zimeneno zikabwere zotsatira Khristu Yesu atachita ntchito yonse mwa uphungu wake. Ine tinakhulupirira Khristu kale tikayamikitse ulemerero wake. So muona kuti Paulo akunena kuti iwo amene anakhulupirira kale Khristu kuti Khristu akuyenera kukhala mwa iwo akapitiriza akuyamikitsa akupereka chilemekezo makamaka pa ulemerero wake umene watani woonetsera mwa iwo. Ndio muona kuti ukapereka ndithu maumboni okwanira kunena kuti ine Khristu wandichitira zazikulu, moyo wanga amene unalili mbuyo ndi mmene ulili panopa zikukhala zotani zosiyana kwambiri. So mwanjira ina umoyo wathu masiku amene uli mwa Khristu Yesu wakhala wopambana kwambiri. Mukaonana kunena kuti gawo linalembedwa mu buku la 2 Korinto chapter 3 likakhala likuonekera kwambiri ulemerero oposa umene Mose anaulandira makamaka wa pa malamulo, umeneno ulemerero oposa umene mukaona kuti uli mu gawo la mzimu la mwa Khristu Yesu. Ndio mwanjira ina chikakhala chikuti komera ku moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Chifukwa chani uphungu umene akutipatsa daily ndithu ukakhala wotithandizira makamaka kupeza zinthu zambiri zimene timazisowa, zinthu zimene akanati munthu akuyamike amakhala kuti chinthu chimene amachisowa ku moyo wake wachipenza. Mwanjira ina ndipeke chitsanzo ngati nthawi ina umoyo wanga chinthu chimene ndinkachisowa kwambiri kukhala ndi chimwemwe mwa Khristu Yesu, kumakhala ndi mtendere nthawi zonse ndi Khristu, makamaka chimene umoyo wanga kwa masiku ambiri ndilalo wa Chikhristu ndinkachisowa. Koma nthawi imene ndinazindikira kunena kuti ndi Khristu mwa iwe amene amapereka zinthu zambiri zimene moyo wanga umazisowa, ndinapeza Khristu moyo wanga unasanga. Chifukwa yani zinthu zimene ngakhale moyo wanga unkazisaukira kunena kuti uzikwanise kuzichita panopa Khristu Yesu amazichita mkati mwa ndani mwa ine. So chifukwa cha chimene chichi daily ine ndimangopereka chilemekezo, ndimangoyamikira Mulungu chifukwa cha ulemerero umene wanditani wandipatsa, umene nthawi ina yake ndinkalephera kutani kutumphula. Ndio mwanjira ina mauphungu onse umene akupereka mwa chifuniro chake komanso chifukwa cha cholowa chimene tachipeza mwa iyeyu zikatipangisa ife kumangopereka chani chilemekezo. Ndio anthu akhala akuchipeza, ndio mwanjira anthu akhala akupenza khalidwe la Mulungu, anthu akhala akukhuza khalidwe la Mulungu, akhala akukhuza chilungamo cha Mulungu chimeneno makamaka akayamikire nacho Mulungu kunena kuti zikomo kwambiri Mulungu chifukwa choti mwatipangira ifeyo izi zimene timazisowa ku moyo wathu ajani wa tsiku ndi tsiku. Ndikachoka pamenepo ndifuna ndiloweno verse 13 ndi 14 kumene ndimakamaka ndikamalizire tsiku la lero. Ndio mwanjira ina ma verse 11 ndi 12 ikungotionesera makamaka cholowa chimene tachipeza kuti tichipeza mwa Khristu Yesu osati monga njira yakale, komanso plus apo tapezaponso kuti mukhala muno mukutuluka mu mauphungu ndithu achifuniro cha Mulungu amene azichitamo makamaka mwa ndani mwa ifeyo, umene tikupezanso chifukwa cha mzimu wa Khristu umene uzikhala kupereka uphungu daily ku moyo wathu umene tikuyenera kuyendera ku moyo wathu ajani wa uzimu, umene no kumapetokweto ukatipase chiyamiko cha tsiku ndi tsiku kuti Khristu ndithudi wachita zonsezi. Kumakamaka no kukapherenzera buku la Filipi chapter 1 verse ya 6 kunena kuti iye amene anakuyitanani ndithu ntchito yonse imene anayiyamba adzayimaliza. Feno ndikumafika kuona kuti azoona ali Khristu wamaliza ntchito iyi, ndinalovutikira khalidwe ili koma khalidwe langa ndithu lakonzeka chifukwa cha moyo wake wayimaliza ntchito iyi, kenako wamaliza ntchito iyi, kenako ndikuzafika no kuulemerero woposa wonse umene no tiuone kumapeto kwa zonse. Okay, ndifuna no ndipitirize mu chapter mu verse 13 verse 13 chifano pali fundo zina zimene ndikamalize nazo makamaka ku buku la Efeso. So ndikabwera ku verse 13 akunena no kuti mwa iyeyo inunso mutamva mawu achoonadi uthenga wabwino wa chipulumutso chanu ndi kukhulupirira iye munasindikizira yani chizindikiro
ndi mzimu woyera wajani wa mzimu woyera walonjezano. So akunena kuti mwa iye, so mwa iye mwa Khristu titazamva mawu achoonadi. So kodi tikamakamba kuti mawu achoonadi amene Khristu Yesu anabweretsa pa dziko lapansi ndi mawu anji, kodi choona tikamakamba za choonadi timakhala tikukamba chani? Namafuna kwambiri ndikutengeni kaye ku gawo la chipangano chakale kunena kuti kwambiri tiziyenda step by step ndi kumazindikira zimene zinalipo, zimene zikuyenera kukhala, komanso ndi zimene zikuyenera kukhala, zimene zikuzayenera kukhala nthawi ya kumuyaya. Tikabwera Masalimo 119 verse yake ya 142 timapezapo zonena kuti Bible mu chipangano chakale panali choonadi china chimene dziko lapansi liyenera kuchilandira. Tatiye tichioneni makamaka mu buku la Masalimo 119 verse yake 142 komanso verse yake ya 150. Chimene no makamaka chikhale chosiyana kwambiri ndi mawu achoonadi amene Khristu Yesu atipase masiku ano. Masalimo 119 verse yake ya 142 142 kodi choonadi cha nthawi yakale chinali chane? 142 akunena chonchi. 142 akunena chonchi, chilungamo chanu ndicho chilungamo chosatha ndi chilamulo chanu ndicho choonadi. So chilungamo cha Mulungu ndi chilungamo chosatha, ndipo chilamulo cha Mulungu akuti ndicho chane choonadi. Okay, ena mukudandaza kamera kuti mwina mbali na sikuoneka, koma sinzoni mwina kapena ndi mphamvu ya ma network chifukwa kuno kuti kamera anga ikuoneka. Sindikuziwa ngati ena tonse mukwanisa kundiona. Akuma pitiriza, it's okay. Pitiriza. Yes, ndikuveka bwino okay, yes ndikukuonani. Mano it's okay. Nemati mutangopitiriza basi. Okay, your sound is okay. Sound iri bwino bwino. Mano camera sindikukuona. Mano it's fine. Ngopitiriza basi. Palo kwa yoyo kuveka basi kuno. Okay, it's fine basi ngopitiriza. Continue. Okay, okay, ndikundipitirizebe. Okay, chabwino. Ndi makambapo makamaka za Efeso chapter 1 verse 13 imene kunena kuti mwa iye akuti mutamva mawu achoonadi. Okay, mwa iye, mwa ndani? Mwa Khristu Yesu. So Khristu Yesu kutipasa ifeyo mawu achoonadi. Neno mafuna tuone kunena kuti kodi choonadi chinakhala chikuyenda motani ngati mu pangano lakale, mu chipangano chatsopano, kodi choonadi chinacha ndi zimene zandifikisa pa Masalimo 119 verse 142 imene kuonesa kuti chilungamo cha Mulungu ndi chilungamo chosatha ndipo malamulo a Mulungu ndiye choona. So tikabwera ku gawo la chipangano chakale, monga anaisana ene akulandira cholowa makamaka atamvera malamulo, kuti makamakanso no tikamakambano nkhani ya choonadi ndioni makamaka kunali kusunga chani, kusunga lamulo limene nu anaisraeli apeza kuti analephera ndithu kulifikira. Leno verse 150 chapter chomwechi chikuonesanso chichani mu pangano la kalekale. Verse 150 Masalimo 119. Okay, I think it's this 150. Okay, yeah, this one in okay, sorry, aba ndonda sokoneza mega 150 komano 150 okay, 151 inu muli pafupi Yehova ndipo malamulo anu onse ndiwo chani, ndiwo choonadi. So izi ndi zimene no David anakukamba kuti muli pafupi ni Yehova, malamulo anu onse ndi chani, choonadi. So gawo la chipangano chakale ndoti kupeza cholowa mwa lamulo mwapakumvera choonadi cha Mulungu chinalinso chani, chinali lamulo la Mulungu, malamulo onse amene Mulungu anawapasa ana Israeli. Komano tikabwera ku gawo la chipangano chatsopano muona kuti izi ndi zosiyana kwambiri. Chifukwa chani? Ngati Israeli izi sizinawapindulire, tikhulupirira kuti no chikhala bwanji choonadi, chikhala bwanji chompasa munthu chimasulo. Tikabwera mu Yohane chapter 8 verse 32 amene kuti mudzazindikira choonadi ndipo choonadi chizatani, chizakumasula. Ndono mwanjena Israeli ngati sanamasulidwe sizinali zoona. Leno tibwereno ku nkhani ya
nthawi ino imene tili chifukwa kuti mwa iye mutamvanso mawu achoonadi. So tioneno kuti mwa Khristu Yesu atibweresera chani. Ya buku la Yohane chapter 1 verse ya 17. Yohane chapter 1 verse ya 17. Funano tuone kunena kuti ngati zizi zinalephera kodi no Khristu Yesu amene adayenera kubwera ku dziko lapansi anazalionesera dziko lapansi kuti likusowekera chani. Leno verse 17 akunena kuti chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose, chisomo ndicho onadi zinadza mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. So tikabwerapo nkhani ya chilamulo chimene chinapatsidwa kwa Mose sindikukhulupirira ndi choonadi chifukwa chani apa Bible kunena kuti chilamulo chinapatsidwa kwa Mose, chisomo ndicho onadi zinapatsidwa kwa ndani? Kwa Khristu, zinadza ndi Yesu Khristu. Ndio mwanja ina mwa malamulo munalibemo choonadi plus mwa malamulo munalibemo chisomo, komano mwa Khristu Yesu amene akubwera ndamene atibwerese ife choonadi. So atabwera Khristu Yesu anazayankhula chani? Yohane chapter 14 verse 6 ndio. So mwanja ina tikamamba nkhani ya Efeso chapter 1 verse 13 mene akunena kuti mwa iye, okay, verse 13 mene akunena kuti mwa iye inunso mutamva mawu achoonadi. Sinkhani yoti mawu amalamulo a Mulungu a chipangano chakale aja amene ena ndi choonadi chimene chocho, no. Nkhani sonali munthu aphunzirenso malamulo, komano nkhani yonena kuti mutatha kumva mawu achoonadi. Mawu achoonadi ndio chani? Tikumbukire kuti tikamakamba za mawu malinga ndi Yohane chapter 1 ndiyo verse 1 amene kuti pachiyambi panali mawu ndipo mawu anali kwa Mulungu ndipo mawu ndi ndani? Ndiye Mulungu. Amene Khristu Yesu amaonekera kuti ndi ndani? Ndiye mawu a Mulungu. And akamakamba kuti Khristu Yesu ndi mawu a Mulungu timadziwa kunena kuti chimene akukamba ndi chonena kuti Khristu Yesu ndi amene anenera kufotokoza bwino, kapena kuti Khristu Yesu ndi amene limakhala ngati buku la kufotokoza kuti Mulungu ndi yani, kapena kuti khalidwe leniyeni la Mulungu ndi litiro. Ndiye tikabwera pa Efeso chapter 1 verse 13 ngonesera kuti titatha kumva mawu achoonadi. Ndoti mwanjana titatha kumva mawu a Yesu ndikena gono akugamba za uthenga wabwino wa chipulumutso chanu. So tikamakamba za uthenga wabwino wa chipulumutso chathu timakhala kugamba chani? Uthenga wabwino ndicho kubwera kwa Yesu, kubadwa kwace, kufa kwace, then kena kuuka kwake, kenako kulemekezedwa kunka kumwamba, kulemekezedwa kwake, kenako mzimu wake kupatsidwa kwa anthu, kenako no kubwera kwakenso kwachiwiri kuzatitenga anthu. Nde uthenga wabwino wa chipulumutso chathu, kubwera kwa Yesu makamaka mu magawo onse awa. Kubwera koyamba kuzafa, komanso kubwera kwake kachiwiri kukhala Nkhoswe, ndi kubwera kwake kachitatu makamaka kuzatenga anthu onse amene anatsogozedwa ndi chanyani cha mzimu wake. Ndio muona kuti step yoyambirira mu verse 13 kuonesera kuti choonadi Khristu Yesu, mawu a uthenga wabwino wa chipulumutso chathu Khristu Yesu, kenako akuzonesera ponso nkhani ya ndi kuchizi, okay ndi kukhulupirira iye. Ndemona kunena kukhulupirira pamva za mawu a Yesu achoonadi. Mwene mwamva za Yesu, mmene mwamva za chipulumutso chimene chili mwa Yesu, mukuyenera mutani mutenge step ya kukhulupirira. Marko chapter 16 verse 16 fakunena kuti aliyense amene azakhulupirira nabatizidwa azatani? Azapulumutsidwa. Akhulupirira ndani? Akukhulupirira Yesu Khristu. Paja chipulumutso chathu chikuzera mu chikhulupiriro chapa ndani? Chapa Khristu. Makamaka mwachitsanzo ngati Roma chapter 3 verse 21-22 kunena kuti ifeyo tikhala opulumutsidwa mwa chikhulupiriro chapa Khristu. Zimenso kwambiri ndizazitumphule mu Efeso chapter 2 verse 8 makamaka ya chisomo cha Mulungu chimene chapatsidwa kwa ifeyo makamaka chimene tichite mwa chikhulupiriro chapa ndani? Chapa Yesu. Ndeno muona kunena kuti verse 13 ikungokamba za Yesu, ikuyamba kumva mawu a Yesu amene ndi Yesu, kukhulupirira Yesu Khristu ngati chipulumutso chathu, kenako titamaliza ifeyo kukhulupirira Yesu Khristu. Chimene Yesu amatichitira ifeyo ndi chani? Ndenu akuti Yesulo amatisindikiza ifeyo ndi chani? Ndi chizindikiro cha chani? Cha Mzimu Woyera wa lonjezano. Ndeno muona kunena kuti pagawo ilili tikamaliza kulandira Yesu, mawu a Yesu, choonadi Yesu, tikamaliza kudziwa zoti chipulumutso ndi Yesu, tikamaliza kukhulupirira Yesu, Yesu ama chizindikiro chenicheni esiru chimene chini ndithu chenicheni nocho tipangise ife kuti tikhale odzanza okwanira chimene Mulungu anakhala nako chilonjeza makamaka kudzera mwa Yesu, makamaka mu Yohane chapter 14 ija ndi mu Yohane chapter 16 kunena kuyenera kuchitani? Kuchipereka ku dziko lapansi, chimene chinazatumphula makamaka kunena kuti ifeyo tilo mu ufumu wonse wa ndani? Wa Mulungu umene unali kusowekera ndi ife anthu okhala pa dziko lapansi. Neno muona kunena kuti verse 30 nikungokamba za Yesu.
zimene ndimanena kale kunena kuti buku la Efeso silizatipitisako ku point ila koma ingotipitisako kunena kuti tikhulupirire Yesu basi mu nyengo zonse. Chapter makamaka verse 13 muonanso kuti ikutitumphulirapo zinthu zina, chizindikiro china chimenenso makamaka dziko lapansi limakhala likuphunzitsa makamaka chizindikiro cha Mulungu kudzera mu Sabbath. Exodus chapter 35, Exodus chapter komanso Ezekiel chapter 20 verse 12 and verse 20. Muona kunena kuti zinthu zimene ena anakhala kuzikamba ndi ziphiphiriso zija. Ngati taonapo kunena kuti choonadi m'chipangano chakale chinali malamulo, koma choonadi pano ndi Khristu. Ngati choonadi chinali chilamulo kalekale, muona kuti chizindikiro kalekale so chinali nkhani ya masabathi. Komano ngati chizindikiro masiku ano chili Khristu Yesu, ndio muona kuti chizindikironso cheni sichikakhalanso nkhani ya Sabbath, komano chikakhala Khristu mwa anthu. Imene noli chani mzimu woyera umene tasindikizidwa nawo. Ndifakeno Aroma chapter 8 verse 9 imatsimikiza ndithu kunena kuti ifeyo ngati tikusowa mzimu wa Khristu sitili akandani a Khristu. Ngati ifeyo tilibe Yesu, tilibe Mulungu mwa ife, tisayembekeze kuti ndife ake a Mulungu. Akhali china chilichonse chimene tinachizindikira kaya cha mbuyo tikumachita, koma chimene ndi chosakwanira, chifukwa ndithu kukwanira kwathu kuli mwandani, kukwanira kwathu kwa Mulungu kuli kudzera mwandani mwa Yesu Khristu amene ndi mwana wace amene watipasa ife chani mzimu woyera ngati no chani chizindikiro chenicheni. Ndiye mwinabe ena ambiri akhoza kukamba zonera kuti akulu mukunena kuti choonadi ndi ndani, ndi Yesu si malamulo magawo kodi mukukumbukira za 1 Yohane chapter 2 verse 4. Tatiye tipiteni ku 1 Yohane chapter 2 verse 4 kuti makamaka tithandizirenso ingakhale abale ena amene akhoza kuti kuti tulusiya mvesi ngati imene 1 Yohane chapter 2 verse 4 imene imanena kuti iye akunena kuti ndimdziwa iye koma osasunga malamulo ake ali abodza, ndipo mwa iye mulibe chani, mulibe choonadi. Nkhupe ati ambiri amakhalanso akukamba nkhani imene yakulu mukanena kuti chilamulo chinali choonadi m'chipangano chakale, panopa choonadi ndi Yesu. Vesi kunena kuti iye amene anena kuti ndidziwa iye osasunga malamulo ake ali abodza, mwa iye mulibe choonadi. Ndilo mwanchena posasunga malamulo ulibe choonadi, ndilo mwanchena choonadi ndi malamulo. Komano tatiye tisakambe choncho. Vesi isi kukamba zimenezo tikhulupirira kuti ili ndi zambiri zimene idaonetsera makamaka mu buku la Yohane. Unena kuti kodi Yohane akamakamba za choonadi chimene chichi, akamakamba za malamulo amene wawa amene akuyenera kufunikira mu gawo lathu linoli ndi atiwo. Ndikukhulupirira kuti anthu sitingakulebe mu moyo wabwino mu ufumu wa Yesu ngati palibe malamulo ena ofunikira kuti tidzasata. Ndenodi malamulo amene wawa Yohane amene amafuna kuwaonetsera kuti tithandizire kuti choonadi si malamulo amene wawa amene amakambidwa ngati khumi, ndi chiticho chimene Yohane amafuna kuchitumphula. Mukabwera ku 1 Yohane chapter 3 verse 22 ndimafuna ningobwere komwe achidule kwambiri. 1 Yohane chapter 3 verse 22 kulekeza 23 Yohane ananenapo za malamulo amene amakamba makamaka mu buku limeneli. Verse 22 akunena kuti ndipo chimene chilichonse tipempha tilandira kwa iye chifukwa tisunga yani malamulo ake, ndipo tichita zokondweretsa pamaso pake. So timasunga malamulo ake, timachita zokondweretsa pamaso pake. Ngeno ifeyo malamulo amene timasunga ndi ati? Zokondweretsa zimene timachita zondizi. Verse 23 akuti ndipo lamulo lake ndi ili kuti tikhulupirire dzina la mwana wake Yesu Khristu ndi kuona yani monga so mwa lamulo lina kuti tumphula Yohane liona kuti tikhulupirire ifeyo pa dzina la Yesu Khristu. Zija kuti bwerezanso kuti titamaliza kumva mawu achoonadi titadziwa kuti Yesu Khristu ndiye chipulumutso, then kena kuti titakhulupirira kena kuti nasindikizidwa cha mzimu woyera mwa ifeyo. Ndio muona unene nkhani kungo nkabeni bwereza za Yesu. Ndio mwanja ina lamulo leni limene Bible likutunesera kukhulupirira mwa Khristu Yesu. Then kenako Khristu sikankhulupirira ndithu akatibweresera chimene anachinena makamaka pa chiyambi pa Khristu Yose makamaka ku Yohane chapter 13 verse yake ya 35 makamaka mu lamulo lina latsopano limene anauzidwa ophunzira kuti mukondane wina ndi nzake. So muona kuti choyambira tikakhulupirira Yesu Khristu Yesu amakhala mwa ife, Khristu Yesu akakhala mwa ife amakatitumphulira chikondi chimene chikuoneka ku Aroma chapter 5 verse 5 kunena kuti akuti chikondi cha Mulungu chinatumphulidwa mwa ife mwa Mzimu Woyera. So Mzimu Woyera amakatitumphulira chikondi ngati mphatso ya Mzimu, chipatso ya Mzimu Woyera. Kena akone ifeyo timakamba kukondana wina ndi nzake monganso Khristu Yesu anatikonda ifeyo makamaka anthu amene tidalowa mu ufumu wake. So muona kuti lamulo limene likukambidwa mu pangano latsopano silizakhuzananso kwambiri ndi lamulo limene linalipo chipangano chakale, chifukwa ilili limafunsa anthu kunena kuti achite kuti akalandire zolowa zicha. Komano padakale panopa ndi Khristu amene akuchita mwa ife amene tankhulupirira ndithu, amenenso watisindikiza ife ndi yani ndi Mzimu wake woyera. So mwanja ina chizindikiro cha Mulungu pangano latsopano tiona kunena kuti chikukambanso za ndani
Yesu Khristu mwa ife. Neti kabweyaso mavesi ena ngati 2 Korinto chapter 1 verse 22 timapeza kuti akuti musachitise manyazi mzimu woyera amene munasindikizidwa naye kufikira tsiku la chiwombolo chane. So mona kuti nkhaniso kusindikizidwa timasindikizidwa ndi chifukwa chakuti tili ndi mzimu wa Khristu mwa ife. Plus yapo Efeso chapter 4 verse 30 imapitizabe kukamba beza kukhulupirirabe mwa Khristu kunena kuti ndithu ife tinasindikizidwa ndi mzimu walosa. So mwe tikuyenera kuti tikhazikike akamaka fundo imene kuti buku la Efeso Khristu lilatitengenso kuti chinthu china chonse ichi chimene chikatika choti tiyang'ane pa Khristu tikhulupirire mwa Khristu tiyendebe ndi Khristu masiku osaja au moyo wathu. Ndimafuna lero ndipitirize ndi verse yake ya 14 imene ndikuyenera kuti ndimalize na mu buku la Efeso. Tibwerera kwa Efeso chapter 1 ija verse yake 14. Payani mene ifeyo tasindikizidwa ndi mzimu woyera pali chinthu chinalo chimene tikuyenera kuti ifeyo tikachitane chikamalizike mwa ifeyo. Yokhulupirira kuti chimeneno chikakhale cholowa chonse chimene Mulungu akuchiyang'ana kuti ngati ana a Mulungu tikachionetsere. Verse 14 akuti ndiye chikole cha cholowa chathu. So tikamanenano za mzimu woyera umene wasindikizidwa kwa ife akuti ndiye chikole cha chani cha cholowa chathu. Kodi chikole ndi chani? Pafuna wayeti ambeka atazindika kuti kodi tikamati chikole timakhala kukamba chani. Mwina ndibwere kuganizo la dziko lapansi. Munthu akakhala kuti ali ndi chosowa pomweyo pake kunena kuti mwina afuna kuzakhala ndi chinthu china amatha ku ndikuti tibwere ali ndi chosowa afuna kuti azakhala ndi chinthu china koma chinthucho alibe. Komano akachipeza amafunsa kunati akulu kodi chinthu ichichi kuti ndichitenge chingakhale ndalama zingati mwachitsanzo. Amuza kuti mwachitsanzo tingwerekeza kuti ozati akulu mupeka 2000 ndikupezeka kuti iweyo 2000 ulibe umakhoza kutengano kamene uli nako kuochepa ndakakuzoti akulu mukhoza mapereka loko pang'ono. So ukapereka chinthu chija tekezo wapereka 500 sindikhupa kuti chinthu chama kupatsiratu chifukwa ngati angakupatse iseiva mwina iweyo moyo wako ndo wautambwali. So ukafuna kuti uzamalizise chinthu chija chifukwa chinthu chichora wachilandira kale. Nditana mukoza kuti chinthu chisi mulandirira atu padakali panopa mpaka ana muzatani muzamalize. Mukazamaliza kena kuno chinthu anu muzatani muzatenga. So mwanja ina chimene unapereka chija chimakhala ngati chikole chokuthandizira kuti zinthu zimene ukuyenera kuzazilandira uzazilandira ukamaliza kuchita chimene chichoyenera. So mukaona mungala moyo wa Kristo mene ali stress of course makuti apeza chitose chikiriya chimene Mulungu alonjeza fe chathukali tachipenza kale komano chasala kunena kuti chimene chati chachandire ndemona akuti pasa fe chikole chizimwe fanya daily chimene kufusidwa kwa munthu kuti kodi chikhulupiriro chilipo mwa iwe ukupitizabe kukhulupirira Kristu Yesu. Kumbukirani kunena kuti ntchito imene Kristu wina aliyense ali nayo maninga anda Efeso chapter 1 Timothy chapter 6 verse 12 limba nayo nkhondo ya chikhulupiriro kuya moyo osati. So mwajana tsiku ndi tsiku chimene munthu akusokera ali kukhala ndi chikhulupiriro pa Kristu kukhulupirira kuti kodi Kristu bali mwa ine. So chimene chili mwa iweyo mzimu woyera chikhalabe chikole chifukwa chani ukangosowa chikhulupiriro pa Kristu Yesu ndikhulupirira kuti palibenso chimene iweyo ngatani ungayenera kuyembekeza kuti uzalandire kwa Mulungu. Kumbukirani Bible kunenetsa kunena kuti wina aliyense amene sakhulupirira asembekeze kuti alandira kanthu kuchokera kwa Mulungu. Chifukwa chani tilandira china chilichonse kudzera mwa chikhulupiriro tilopulumutsidwa mwa chikhulupiriro osati mwa ntchito zathu. So daily tikhati kukhulupirira mwa Kristu tikasiya kukhulupirira Kristu Yesu ndoti mwa njira ina zinthu zimene timayenera kulandira kutsogolo tizazilandira. Chifukwa chani chikole chathu chimene ife tinapasidwa mwa ife chachokamo mulibe kapena kuti Kristu Yesu sitikumuyang'ananso sitikumuyembekezabe makamaka muchina chilichonse. Ndimona kuti pali zina zimene no makamaka Mulungu akhala kuti malizira kutsogolo kwathu zimene no panopa wangu tipasakaye chikole mzimu wake ukhale mwa ndani mwa ife then no kulichira chimene akhala kuchitumphula kutsogolo kwa ndimi kupera kuti nakhala pano kukambiranapo makamaka mmene zimachitikira munthu ndi khalidwe la munthu mmene walandira mwa Kristu Yesu sizikutanthauza kunena kuti ukakhala moyo wa 100% ngati mmene Kristu Yesu anakhalira. Komano umoyo wa Yesu uli mwa iwe koma iwe sizikutanthauza kuti china chilichonse cha umoyo wako chikhala 100%. Chifukwa chani pali zina zimene zikuyenera zichitike step by step. Muona kunena mmene uli ndi mzimu wa Yesu Khristu kodi malingaliro ako iwe anachiritsidwa kotheratu. Muona kuti sanachiritsidwe kotheratu ukuyenera kuti pang'ono ndi pang'ono ukhale ukukula mwa umoyo umene uli mwa iwe umene uli wa ndani wa Yesu Khristu. Ndio manja ina zimene iweyo unali kukhumbirabe kuti uzilandire zonse sizinafikire komano uzikhala ukuzilandira pang'ono ndi pang'ono mene iweyo ukukwanitsa lonjezano la Mulungu limene lila mwanjani mwa mzimu mwa Kristu Yesu. Ifa lonjezano la Mulungu likuti iweyo be ukhale mwa ndani
mwa Nkhoswe, Nkhoswe ikhale mwa iweyo. Mmene ukukhalabe mwa Nkhoswe imeneyi upezeka zoti zonse zimene Mulungu anakulonjeza iwe uzikhala kuzitani ukuzilandira, zimene zikakufikitse kulandira chonse chimene iweyo wakhala kuchisowa kumoyo wanu. Ndikukhulupirira kuti chonse chimene chichi chikuonekera mu gawo la kumapetopeto ndithu, zimene mwanjira ina mu buku la Chivumbulutso Chivumbulutso chapter 11 verse 15 ndi Chivumbulutso chapter 10 verse 7. Wiki imene so timaona buku la Efeso tinazionapo kunena kuti ngelo wa number 7 imene azakhala kuomba kapena miliri imene izakhala kuonekera dziko lapansi kuti chinsinsi chonse cha Mulungu chizakhala kuti charani chamalizikiratu. Limene mwanjira ina khalidwe lonse la Mulungu limene likuyenda lizaoneke mwa anthu lizakhala kuti no lafika ndithu pa chiinde kuti Mulungu ndi anthu ake ndoti palibe sokusiyana kwambiri, kapena Khristu ndi anthu palibe sokusiyana. Khalidwe limene lili mwa Khristu ndi khalidwe limene lili mwa ndani, mwa anthu amene akhulupirira ndani, akhulupirira Yesu. Leno ndikukhulupirira kuti ndi zina mwa izo zimene zakutimalizise kupeza cholowa chimene chili cha ndani cha Mulungu, chimene chili umoyo wonse wa ndani wa Mulungu. Chifukwa tikangobwera kugawa limene Mulungu akuliyang'anira kwambiri pa ife ndionena kuti tikalandire umoyo wonse wa iyeyu Mulungu. Mapetopeto ndikukhulupirira kuti loko buku la Chivumbulutso likutsikimiza kunena kuti anthu ena akuzaonedwa ndithu atalembedwa pa mphumi pawo dzina la Atate. Chivumbulutso chapter 3 verse ya 12 kuti anthu ena azalembedwa ndithu dzina la Atate pa mphumi. Kulembedwa dzina la Atate muzaona kuti ndithu ndikuyikidwa khalidwe lonse la Mulungu mkati mwa ndani, mwa anthu. Pamene pa nthawi inoyi kuti munthu timuyeze munthu amene ali mwa Mulungu, soti munthu amene ali mwa Khristu angakhala exactly as Khristu, angayankhule ngati Khristu, angachite ngati Khristu. Upeza kuti pena pakebe pali kufoka, komano nthawi ina yake kutsogoloko Khristu Yesu tikuzalowa mu stepe ina ndithu imene azamalize chonsechi makamaka kufufuta zolakwa zonse zimene zinabwera chifukwa chani chakulekana pakati pa Mulungu ndi munthu. Komano chipano nino munthu tsopano wayanjana ndi Khristu amene Khristu ali mwa iye, so Khristu akuzazibwerezeresa ziti zonsenzi. Ndikukhulupirira kuti makamaka ndi ulendo wina umene timayenera kuti tiduse mu buku la Efeso tsiku la lero makamaka kuonapo zolowa zimene ife tikhale kuzilandira, komanso kulandira chizindikiro cha Mulungu umene uli mzimu wake ndi umene ukatipase ife chikole cha zolowa zathu zambiri zimene tikhale tikuzipeza mu nthawi ya kumapetopeto. Okay, sinayemaliza verse 14 fwa kuti ndiye chikole cha cholowa chathu kuti ache akaomboledwe ndi kuti ulemerero wacho ukatani ukayamikike. So ife ino tikamalize kuti taomboleka kotheratu ndithu, then kenako ulemerero wake onse umene unakhala kusowekera pakati pathu ukayamikike ku nthawi zamuyaya. Nthawi ina yake tikapangapo phunziro lina la kuonako ulemerero wa Mulungu wonse umene ukhala ukukwanisidwa. Tikagwiritsapo ntchito Masalimo 102 verse 16 imene manena kuti Mulungu azamanga Zayoni ndipo ulemerero wake uzaonekera. Ndikaonana aponera kuti ndithu pali china chimene chizakhale chikumalizika makamaka pa umoyo wa anthu, ulemerero wonse wa Mulungu kukhala mwa ndani, mwa munthu. Zoti khalidwe lonse la umulungu kukapezeka mwa ndani, mwa munthu amene wakhulupirira ndithu Khristu amene uli moyo wa munthu makamaka mu pangano ino latsopano. Khulupirira kuti ndi zina mwa izo zimene timayenera kuti pesole kuti itaniya nazo. Tsiku la lero ndikhala ndikulekeza pamenepo, ndikhala ndikulekeza verse 14 makamaka imene tabaliza ndi chikole cha cholowa chathu. So mwanjira ina wina aliyense amene akhulupirira Yesu Khristu ali ndi chikole chimenechi, ali ndi mzimu wa Khristu makamaka mkati mwake umene ukamalizisire kulandira cholowa chonse chimene makamaka kutsogolo kwa ndime chizakhale chikuperekedwa umene uli umoyo wonse wa Atate mwa anthu. Ndithu ndikhoza kulekeza pamenepo kufikiranso tsiku lina amene ndizakhale ndikupitirizapo verse 15 kumapita chitsogolo makamaka ano zimene zikatithandizireso kuzaonapo gawo lomalizira kwambiri mu buku la Efeso chapter 1 verse 1 mpaka na 23 imene zakhale tikumalizitsa. Tsiku lalo ndilekeza pamenepa. Ngati pali mafunso kapena ndamanga kukhulupirira kuti ndikhala ndikuzilandira mmene ndikhale ndikupemphera. Ndakhala ndikulandirapo message kuti ndikuveka modukaduka kimwena network sinatichitire bwino, komano ndingothokozabe Mulungu kuti tafikabe makamaka ku mapeto amenewa aphunziro. Ndikhala ndikupemphera tonsenso tikhala tikupemphera pamodzi. Tikamanso tipemphera. Olemekezeka ndiye inuyo Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu amenenso ndiye Mulungu wona yekha
amene tsiku la leronso mwationetsera gawo la cholowa chimene tikhale kuchilandira, osati monga mwa ife komano mwa cholowa chimene chili mwa Khristu Yesu, amene ndithu waonekera kuti ndiyo ntchito ya inu Mulungu, komanso nzeru ya inu Mulungu ndi mphamvu ya inu Mulungu. Tithandizeni kupitirizabe kukhulupirira mwa inu, kuti tikapitirizebe kulandira malonjezano osiyanasiyana amene mukhale mukuwaperekabe kwa ife ana anu. Zikomo kwambiri. Kuti phunziro limene likhabe ena akulimvetsera, ena abe akulilingalira, popeza tiyeneраbe kusata kulabe malemba ndi kutsikimiza ngati zili chomwechi. Ndipo wina amene akuzisa kula zimenezi lezani zimu kuti utiphunzitse kuyazano ndi kuti tifike ku gawo lenileni la chifuniro chanu chimene ndithu chitimalizitsirabe kuti Khristu Yesu mutilize kuumbikabe mwafe. Mulole kufuna kwanu kuchitidwe mmene tikhale kupitiriza zinazo tsiku lonse la ili makamaka mikumano yonse imene makhala ngati tsiku la Sabata. Ambuye tithandizeni makamaka kuonabe nkhope yanu poposa masiku ena onse. Inu mukule ife tichepe mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Yeah, amen. Simon, aona ungarole bafike. Manes, mangufungupereka comment kutoza kwambiri. Of course netedi sinafuta kwambiri, just a few bumps here and there. Kama sinjinafika watu. Okay, nanisangasa comment yokuti kuchipanga chakale chizindikiro cha Mulungu ngati Sabata panapa chizindikiro zimwe. Okay, izozo zimakhala tero chifukwa chokuti tigwisa ntchito Bible achizo. Mwana ukagwisa ntchito mawu omweyo Bible achizo, mona no Bible achizo inasiyanisa pakati pa seal ndi sign. Seal ndi sign. Pamene chichewa mawu sawabirana kuthandizira mofanana. Muchichewa mawu sewo seal ndi sign osewo ndi chinthu chimodzi. So tikaona sign ndi chinthu chokuti chikuyimira china chake. Mwangati for example wakharopera chipatala kumakhala sign. Yeri sign imeneyi ndi gawo lina chatsana la chizindikiro kuti chikulozera kuti chimene osati no chinthu chimene ife kumano chikulozera chinthu chimene ndipo pasale chisanzo. Ezekiel 20 verse 12 ndi 20 amakamba tuno ukasunge masabata anga mchichewa kusunge tuno mawu kuti no pachi ndi zindikiro eri chokuti ine ndi Yehova Mulungu wako. Ukasunge masabata anga chifukwa ichi ndi zindikiro ndi Yehova Mulungu wakupatula, right? Mwana mukawerenga chizo kama kano keep my Sabbaths. Anakamba masabata in plural, right? Lete kaona muno bwino masabata amene awa ndi atiwo nena plural. Tikapita pa Leviticus chapter 23 tiona tuno pali masabata 8. Pali sabata la pa wiki lija ndipo pali masabata apachaka ngati achina Pascha nkaro panda chitupisa ndi zina zake, right? So kuti no zonsezi pamodzi the sign. Okay? Ndi gawo la chizindikiro chino chikulozera kuchina chake. Now titati tiona na kuti no Pascha eri amayimirira ifa Yesu 1 Corinthians 5:7 masika musima kuti no pali Pascha wathu Yesu waphedwa. Komanso tisungeso sonkhano wa chipata chotipisa ndakuti ife no chotipisa ndi chani ichimo tisiye mukuona. So titaona kuti no zonse zina izi zindikiro kuyambira Pascha memira chani ifa Yesu, right? Kuti pulumutsa ife tikaona sonkano pa chotipisa kumira Yesu wanda tchimo. Tikaona even ngati Pentecost kumemira kuti no Yesu kutisana ife nzima, right? Titakuona kuti zonse zimemira zina izi zindikiro. Even tikaona so sabata limene ina tikaona mene nali mu Eden inangopasika ngati daliso. Okay, tikawerenga Genesis 2 verse 1 to 3 Mulungu anapatula kudalisa ndikuika ikhale lopatulika. Inali daliso chabe sina ilamulo, right? Komanso china chimene anthu amayiwala chitono mu Eden mwa madaliso atatu. Daliso yamba mukawerenga Genesis chapter 1 ngona no Mulungu anadalisa zinyama kuti zichulukane. Daliso yachiwiri Mulungu anadalisa banja, anadalisa Adamu ndi Hava kuti akabalana akachulukana. Number 3 Mulungu anadalisa mphamvu. Kunabe malamulo atatu mu Eden na midaliso itatu. Okay? So izo zimene zinayi pachiyambi. Komano after zinafika pa Sinai tikaenga kuna Nehemia I think verse 9 mpaka 13. Komano ndi chapter 9 akuti Mulungu anakuziwisani inu malamulo kuziwisani no sabata lake etc. So tunaona kuti no
after atazisa sabata pa Sinai tikaona amene amalisungira tikakowerenga even Exodus chapter 31 kuyambira verse 13 masika 17 atuno amene adaphwanya sabata atamumupha 1 eri china ali ndi chizindikiro chimene anapisa ntchito mwa amene kumana chizindikiro ntchito mwa kuti sign. Okay, so sabata inayi ngati sign imalodzera kuchina chake experience ino. Okay, so mukakapeza nthawi mukawerenga Roma chapter 4 verse 11, okay, ndi 12 pamene amakamba za Abraham, right? Ati Abraham analandira chani mu chizungu ngowerenga chizungu china kuno kuona mchichewa Roma chapter 4 verse 12, I think. Brother Enoch, ukawerenge kwa Roma 4 verse 12 tarizika check. Okay, Yeah. the was away. Yarawerenga 4 verse 12. 4 verse 12. Mhm. Okay, 4 verse 12. I got him. And the father of circumcision to them who are Oh, not sorry. of the Amwerenge circumcision. verse 11. Ndimafuna nchichewa. Mwendi baba Verse jawe na. that Verse year, 11. Aroma 4:11. Ejo. okay. 4 verse 11. Yeah. Ndicho chosindikiza chilungamo cha chikhulupiriro chomwe iye anali nacho asanadulidwe kuti kotero iye akhale kholo la onse akukhulupirira angakhale iwo sanadulidwe kuti chilungamo chiwerengedwe kwa iwonso. Ndemumve mchizungu mmene kusiyanira and he received the sign of circumcision. Okay, mchuja akamba chizindikiro mawu kuti sign circumcision inali sign. Circumcision ni malozera kuchina chake. Tikaona even kukonja kale circumcision ni malozera kuchina mchina mbali na a seal of righteousness. So tikaona mawu kuti sign isilo ndizilizosiyana. Because mukawerenga Genesis chapter 15 verse 6 akutuza kuti Abraham anakhulupirira ndipo unawerengedwa wewe yani chiyero. Okay, ati chilungamo chizungu anakusema kuti righteousness. So Abraham anakhulupirira pamene analandira seal. Abraham akhulupirira analandira seal ya chiyero. Okay, kana kuno chapter 17 pamene akulandira circumcision imene ili ngati sign. So tikaona mawu awiri wa sign ndi chizindikiro ndi zinthu ziwiri zosiyana. Sign ndi chinthu chimene chikuyimirira chinthu china, ere seal ndi chinthu chimene chili chokhazikika. So mchichiwamo mawu kuti sign ndi seal osanango akhaliza kuti ndi chizindikiro. So this one can create confusion because ukapita mu Bible, right, ndikawerenga Efeso 1 verse 13, Efeso 4 verse 13, poseba kuruza kuti chizindikiro cha Mulungu kuti ndi ake ndi chake chimwe yakati manda mwaifeyo. So ndi chinthu chovuta kwambiri kuti no anthu ena amene akachilandire just because anthu ambiri amakhala ndi because ndikosivitokiaakaikwira fundo lero sanga iweso kuti anthu iso chini. Koma even kwa Korinto akuruza ife kwa Korinto kuti ife tasindikizidwa ndi Mulungu atisindikiza ife kuzera mwanyani kuzera mwa Mzimu. So tikaona 2 verse 21 maseka musimu sili very clear kuti Mulungu atisindikiza ife mwa Mzimu. So literally ndakunda kuti mfuzo imene ifatino lasigula mazenera ena kuti mina tikathikusesa choonadi chake cha Mulungu hayi ngothokoza 12 minutes singizanga lwayi ndikungazina akubalira kwemini. Okay, and ukhubiyare muna abalibe ndamanga inaswe pasikulale lwali